Алаас иһи ортотугар аал кудук маска киирэн араҕас эрдиттэн ааһыы илдьибитим. Ол сыттахпына үс аас бэйэлээх илин аатыйан ыйааһынан күлүүһүнэн аатырбыт күндү бөҕөтүн кэлэн ыҥыран иттэн доҕотор кыра устата Тоҕус күннээх күн уһаалаан, элбэх мэҕэ уутугар үс күннээх күн өтөлөтөн, сылайбат, сындааһыннаата өһүллүбэт, үүтэһиннээтэ тохтубат, ханнаата тохтубат онохтоото. Бухатыыр киһи тоннор тааһын, буолан киһи устар сирин айыы киһитэ Алгыстар таһылытын аналлаах атын аҕалан биэрдэ. Ол курдук Ринатион эмньик кулун аттаах Эрчимэн Бэргэн диэн аат иһинэн Орто дойду улуу быһыытынан холбут үһү диэтэ.